Tuatahi ake e te iwi a tērā wiki i tīmata ai te āmiomio haere a te Rōpū Arotake i te Pire Reo Māori i ngā rohe o te motu. Ko tā rātou he whakaatu mai ki a tātou i ngā whakarerekētanga ki te Pire Reo Māori, me te aha e whakapono ana rātou mā ngā whakarerekētanga nei ka tau ngā mahara. Kei a Irena Smith ngā taipitopito. Te Whare o te Reo Mauriora, he whakakitenga hou nā te Komiti Tohutohu i te Pire Reo Māori. He uaua tēnei pire, he uaua nā tūhonona i waenganui i te Karauna me ngā whānau. Koinā i ahu mai a Te Mātāwai, kia he wāhi ki ngā iwi me ngā whānau, ngā hapū. Nō reira, koinā mātou i tiki atu i tērā kupu whakarite hei hei whakamāori i wā mātou whakakitenga. I roto i a rātou hui tahi me ngā rōpū ngākaunui ki te reo, kua whakarōpūhia rātou i raro i te mātauranga, te pāpāho, ngā rōpū hapori, ko te rōpū hunga noho tāone, he turanga hou. I kaha tā rātou tono, ā, tae atu ki te Kaunihera Māori hoki, tētahi atu o ngā rōpū i whakauru ki roto i te reo tukutuku. Nō reira, Ko te, ko tā mātou he kōwhiri pēhea te, um, kia noho, um, pai, kia rata mai te tokomaha, um, me te mōhio anō kāre pea e rata te katoa. I whakatūria te komiti tohutohu e te Minita Whanake Māori hei titiro ki ngā take a te iwi. Kua oti ā rātou whiriwhiri, whakapakari hoki i ngā wāhanga kāore i tino mārama. He hukihuki noiho, Wēnei, i runga anō i ngā pepa i tae mai ki a mātou, ngā kōrero i tae mai ki a mātou. Ka mutu he whakaatu i ō mātou whakaaro mō te taha ki te reo, me te kimi pena e rata mai ana Ngāi Māori ki tēnei, kāre rānei, hei reira ka taea te tāpiri atu wērā whakaaro ki roto i te pūrongo. Hai te 30 o tēnei marama ka whakatakotohia te rīpoata mutunga a te komiti ki te Whare Pāremata. Irina Smith, Te Karere.